Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang, luhod po ang gabos sa pagpamibikan oratio emperata. Sa ngaran ka na maasin ka naki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, initaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga nangangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga. Asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Dai minasabotan asin nautob an sa imong kabutan na at tamanon ang kinaban. An kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatian minaan pagdusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakola sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ika na mumuto na Ama. Sa sayo mo kami minahagad nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad. Natural man o kagibuhan nin tao, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong dinalang asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kriston sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. Nuestra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran ka na maasin ka naki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, enot na Domingo kan Adbyento. Banwaan nin Diyos, tindog po ang gabos asin awito nan awit sa pagpoon. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapa sa indo. Asin sa saimong espiritu. Welcome po sa satuyang misa, kaibaan satuyang mga aki. Ngunya na aldaw, binubuksan ta po ang bagong taon sa laog kan simbahan. Happy New Year po. In the church this Sunday, we begin with a new year. Kaya ngunya na aldaw, iniilawan taman ang enot na kandila, kan korona, kan adbyento. Ining mga kandila, simbolo kan apat na simana ka ining Advent season. Panahon nin pagpreparar. The first 2 weeks in preparation for the second coming. And the last 2 weeks in preparation for Christmas. Mamibi kita nalugod ang panahon na ini, maging panahon nin tunay na pagpreparar. Punanta ang selebrasyon, ako untaan sa tong mga kasalan sa atubang kan mahal na Diyos. Sarabay kita, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadi ako kay Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na angeles, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tang Diyos.
Maherak man lugod sa to ang Dios na makakamhan, asin pakapatawadaan sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. O Diyos na makakamhan, namimibi kami. Warasan sa imong mga parasunod, ining pagmaawot. Tanganing mantang nagsasabat sa imong Kristong madatong, sa paagi kan mga matanos na gibo, kaming mga kaibahan sa tuon niya, magin maninigo na mag-ako kan langit non nakahadean. Huli ki Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya Kantataram. Sa enot na babasahon, si Propeta Isaías nagsabi, manungod sa panahonin katuninongan asin pagkasararo kan gabos na nasyon, sa irarom kan pagpangataman kan Diyos. Inaapod ni Isaías ang banwa ni Israel, asin kitagabos na maglakaw sa liwanag kan kagurangnan asin magsunod sa iyang dalan. An enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Iyo ini ang minsay na itinaon ni Diyos ki Isaías, na aking lalaki ni Amos, dapit sa Huda asin sa Jerusalem. Sa mga aldaw na maabot, ang bukid na namumugta kan templo, nin kagurangnan, iyo ang magiging pinakahalangkaw sa gabos. Halangkaw kisas gabos na bulod. Ang gabos na nasyon maduruman, asindakol na banwaan ang maarabot sa kamasarabi. Madya, magturukad kita sa bukid nin kagurangnan sa harong kan Diyos nin Jacob. Tanganing matukdoan niya kita kan sa iyang mga paagi asin tanganing maglakaw kita sa iyang mga dalan. Hulita maluwas sa Sion ang katugonan, asin sa Jerusalem ang tataramon nin kagurangnan. Huhukuman niya ang kadarakulang nasyon. Pupulpugon nindaan sa indang mga espada na maging mga arado, asin ang sa indang mga garod na maging mga pantakas na kutsilyo. Mayo ng nasyon na magamit nin espada laban sa kapwa ninda nasyon. Daina sinda mag-aandam sa pakilaban sa God paman. Ngunyan, kapag arakian nin Jacob, madya maglakaw kita sa liwanag nin kagurangnan. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Naugma ako kan sinabihan ninta. Madumon kita sa harong kan kagurangnan. Naugma ako kan sa ibihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ako naugma kan ako sinabihan sa indang sinabihan. Dumuman kita sa harong nin kagurangnan. Uya na kami ngunyan, nakatindog sa may trangkahan mo, O Jerusalem. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan.
Ang Jerusalem pinatugdok bilang sarong syudad na masarig. Duman minaturukad ang mga tribo nin kagurangnan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Tanganing duman magpasalamat sa kagurangnan. Susog sa tugo na itinaunya sa Israel. Duman ibinugtak ang mga trono sa paghukom. Ang mga trono kan mga hadi nin Israel. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Ipamibi nindo ang katuninongan nin Jerusalem. Mag-uswag lugod ang mga namumuot sa imo. Magkaigwa lugod nin katuninongan sa laog nin sarong sa imong mga kubal. Asin katiwasayan sa imong mga bantayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Huli sa mga tugang ko asin mga kairiba, ako minasabi sa Jerusalem, ang katuninongan mapa sa imo. Huli sa harong nin kagurangnan na sa muyang Diyos. Ipapamibi ko ang sa mong karahayan. Naugma ako kan sabihan ninda, maduman kita sa harong kan kagurangnan. Sa ikaduwang babasahon, pinapagirumdum kita nin San Pablo na haranin na ang panahon nin kaligtasan. Sinasadol niya kita na magpuka hali sa buhay espiritual. Magrayo sa kasalan asin bilang akin nin liwanag. Gubingan niya to ang satuya mga sadiri kan buhay ni Kristo. Ani kaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Roma. Mga tugang, kaipuhan o tubo na nindo iyan, hulita aram na nindo na oras na tanganing magmata. Kita sa pagkakaturog, ang satong kaligtasan mas harani sa to, kikaidto kan bago pasana. Kitang magtubod, lihis na an banggi, uya na an aldaw, antukontak na an gibo sa kadikloman. Dangan kuaon taan armas nin kaliwanagan, mamuhay kitang matanos bilang mga tawong namumuhay sa liwanag. Daita pagsayangon an oras nyato sa sobrang pag-urugma o irinuman kapasluan o kariksukan, iriwal o ororihan, isulot nindo ang armas na iyo si Yesu Kristo asin dain nindo pagsunodon ang mga kamawutan kan sa indong laman. Tataramo kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. An kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong espiritu. pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Nagsabi ang kagurangnan sa iyang disipulos, kun ano ang nangyari kan panahon ni Noe, iyuman ang mangyayari pagdatong kan aki nin tawo. Bago magbaha, sige sanaan karakanan, irinuman, asin araguman kan mga tawo. Sagkod sa aldaw na naglaog si Noe sa arka. Dainindaaram ang mga mangyayari, sagkod na mag-abot ang baha,
dangan inanod sinda. Arog man kaiyan ang mangyayari pag abot kan aki nin tawo. Sa oras na iyan, duwang lalaki ang magtatrabaho sa uma, ang saro kukuahon, ang saro iwawalat. Duwang babae ang nagtatrabaho sa gilingan, ang saro kukuahon, ang saro iwawalat. Kaya magbantay kamo. Huli tada inindo aram kung anong oras maabot an sa indong kagurangnan. Alagad sa buton nindo ini. Kun aram kan kagharong, kun anong oras kan banggi maabot an parahabon, magbabantay ko ta siya. Dainanggad niya tutugutan an parahabon na magsalakat sa iyang harong. Kaya, dapat danay man kamong andam. Hulitaan aki nin tawo, maabot sa oras na dainindo pinaghuhuna. Mga tugang marhay na bareta kan kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Giraray ngunya na aldaw, pinupo ng tapo ang season of Advent, bagong taon. Magayunon po ang pagmati pag may bago. Ano po? Bagong gamit, bagong pagkakataon, bagong taon. Asin ining panahon po nin Adbyento nadangog ta sa Ebanghelyo is a time of preparation. Dahil ang Diyos madatong sa oras na daita inaasahan. Kaya ang Adbyento, ang message, dapat pirmi kitang preparado. Dai nagkakaturog, dai naghihinugak, kundi pirming preparado. As indigdi po sa Diocese of Legazpi, ining nagbubukas na taon 2026, inaapod ta pong Year of Mission. You will remember that since 2022, igwa kitang 5-year roadmap pasiring sa next year na sa tuyang Diamond Jubilee. 75 years old na po ang sa tuyang diocese. And the last year of our roadmap, we call Year of Mission. Basahon ko po ining surat kan sa tuyang namumutan na obispo, ang titulo, ang satong Diamanteng Jubileo, sarong pangapudan sa misyon. Namumutan na mga tugang ki Kristo, mapasaindo ang grasya asin katuninongan ni Kristong kagurangnan na nag-aapod, nagtutukdo, asin minasubol sa to sa iyang misyon. Kan-an kagurangnan na nabuhay liwat, nagpahiling sa mga disipulo na pano nin pagkatakot, asin daiaram kung ano an mangyayari, nagsabi si Jesus sa inda, an katuninongan mapasaindo. Siring na ako sinugo kan ama, kamuman sinusugo ko. Ang mga tataramon po na ini, bako sanang para sa mga inot na disipulo, kundi para man sa satuya ngunyan. Kita ang sinugong banwaan, nakikihiras kita sa mismong misyon ni Kristo na isinubol kan ama na magbulong, makipag-ulian, asin magdaranin paglaom. Ngunyan, mantang nagrarani ang Diocese kan Legazpi sa Diamond Jubilee, ang ika-75 na taon kan sa tuyang diocese, naglalaog man kita ngunyan sa ika-5 asin panghuring taon kan sa tuyang roadmap. Ang taon na ang huring taon na ini, pinagmarhay na apodon, Year of Mission, taon nin misyon. Sarong maninigong padumanan kan halawig na panahon nin pagbabago, asin maimbod na pag-adal. Sa laog nin 5 taon, ang kagurangnan, mahuyong nag-aantabay sa sato, nag-aalok sato na magsalingoy na pano nin pagpapasalamat, na mamuklat sa satong estado bilang simbahan, asin ngunyan na isubol na may panibagong kaimbudan.
Ngunyan na Year of Mission, iyuman an ikatulong kabtang kan tema kan satuyang Jubilee. Biniyayaan, inaantabayan, asin ikatulo, sinusugo, sinusubol. Namidbidan niya to kung guraano kita biniyayaan kan pagkamuot kan Dios sa bilog na lakaw kan diocese. Inako ta an padagos na pagbantay kan pagkaherak niya, lalo na sa mga panahon nin pagbalo. Asin ngunyan, sa tung kinukugos an sa iyang pagsubol, na kita maging mga misyonero kan pagkamuot ni Kristo sa inman kita magduman. Namumutan kong kapadian, mga relihiyoso, mga laiko, inisarong pagsubol. Sa Year of Mission, kita gabos, bako sa napiniling nagkapira, sinusubol na magsaksi sa Ebanghelyo ni Kristo. Sa satong bunyag, nakikihiras kita sa iyang misyon bilang padi, propeta, asin hade. An pakihiras sa pagkapadi ni Kristo, iyo an pagbuhay sa pamibi, sa sakripisyo, sa kabanalan. An pakihiras sa pagkahade, iyo an paglingkod na may pagmakulog, paggalang sa dignidad kan lambang tawo, pagsaksi sa hustisya, pagkamarahayon asin pagkahirak kan Dios. Asin an pakihiras sa iyang misyon bilang propeta, iyo ang pagpahayag kan katotoohan na may isog buot. Kung sa pong ipapamuhay ang katungdan na ini, nagigikitang katabang kan Dios sa pagbago kan banwaan asin kan bilog na kinakban. Ngunyan, an misyon sa nagpupuon. An misyon nagpupuon sa puso. Bago kita magsadol kan ibang tao, dapat kita nguna ang nagbago. Bago kita magpasiring sa iba, dapat si Kristo yaon sa sato. Ining paglinig sa sadiri, sarong konbersyon, bayaan ang kasalan, pararumon ang prayer life, akuon ang Espiritu Santo na tanuson ang satong kamautan asin kaisipan. Sa pagbabagong inikan sadiri, ang satuyang misyon minahiwas, pasiring sa satong pamilya, mga kataraid na harong, sa satong pinagtatrabahuhan asin iskwilahan, asin pasiring man sa dakulang komunidad, sa satong parokya, asin iba pa. Kung ang sarong Kristiyano nagpapatawad, imbis na magbalos sa kaiwal, kung ang sarong magurang nagtutukdo sa mga aki niya, manungod sa katolikong pagtubod, kung pinipili kan sarong trabahador na maging onesto, kisa magyaman huli sa korupsyon. Kunan sarong estudyante, minaandurog sa siisay man na isinisiblag o dinadaog-daog. Ini pagmisyon. Digdi minapuon ang tunay na pagbabago. Digdi nagiging marigon ang banwaan. Digdi ang kinaaban hilom na binabago kan libadura kan ebanghelyo. Magayon po na ang Year of Mission, pinupunan ta sa panahon nin Adbyento. Saro ining banal na panahon nin paghalat, na pano nin paglaom. Panahon na minatukdo sa sato, na magmaawot ki Kristo, na iyo ang mabago kan gabos. Nagahalat po kita sa kagurangnan na maabot sana, bako sana kun Christmas, bako sana sa pagtapos kan taon, kundi minaabot aro-aldaw, kasabay ta sa pagbaklay sa dalan nin pagiging simbahan na sinodal. Sa pagsilibrar ta kan taon nin misyon, iniimbitaran ang lambang parokya, komunidad, pamilya, asin ang lambang saro sa satong diocese sa 5 bagay. Enot, magbago kan sa indong personal na relasyon ki Jesus. Ikadua, maghanap nin paagi na madaraan ebanghelyo sa saindong pamilya asin komunidad. Ikatulo, maugmang maglingkod, magserbi sa saindong parokya. Ikaapat, makisumaro sa mga dukha, sa mga nagtitios, asin mga napapabayaan.
Asin ikalima, magilugod na sarong mensahe an sa indong buhay, nayaon sa pagpahayag, bago pa man kan sa indong tataramon. Sa pagsabata kan Diamond Jubilee kan sa tuyang diocese, magilugod kitang simbahan na pano nin biyaya, mainbud na tinatabangan, asin pusoanon na isinusubol. Lugod pa man ang satong pagsaksi, magin liwanag sa banwaan, asin sarong pisog na maabot na kahadean. Mga tugang, si Kristo nag-aapod sa to, si Kristo nagpapakusog sa to, si Kristo minasubol sa to. Sa pag-antabay kan sa tuyang ina, Nuestra Señora de Salvacion, lugod sa tuyang simbagan ining pangapudan na may mahuyong puso. Uya ako kagurangnan, isubol mo ako. Bendisyonan po kamo gabos kan Dios sa taon na ini nin misyon. Pinirmahan kan Obispo kan Legazpi, Joel Z. Bailon. Matindog po kita. Ipahayag taan sa tuyang katolikong pagtubod. Nagtutubod ako sa sarong Diyos amang makakamhan, kagibukan langit asin kandaga, kan gabus na nahihiling asin da nahihiling, asin sa sarong kagurangnan na si Yesu Kristo, bugtong naaki kan Diyos, asin namundagikan sa Ama, bago kan gabus na panahon. Diyos nagikan sa Diyos, ilaw nagikan sa ilaw, totoong Diyos nagikan sa totoong Diyos, ipinangaki dahil na lang, saro sa pagka-Diyos sa Ama, huli sa iya nagkaigwakan gabos, huli sa satong mga tao asin huli sa satong kaligtasan, naghilig siya sa kalangitan. Asin na nila man huli kan Espiritu Santo, Birhen Maria. Asin na ni tao ipinako pa sa krus para sa to, ng panahon ni Poncio Pilato, nagtiyo sagkod sa kagadanan, asin ilunubong asin kanikatulong aldaw na buhay liwat, susug sa mga kasuratan, asin suminakat sa langit, nagtutukaw sa tuo kanama, asin mamuraway na mabali sa paghukom sa mga buhay asin mga gadal. An sa iyang kahadean dayang katapusan, asin sa Espiritu Santo, kagurangnan asin kagtunta, nagikan sa Ama asin sa Aki, siya kan aki, sabay na sinasamba asin pinapamuraway. Siya nagtaram sa paaginin mga profetas, asin sa saro, banal, katoliko, sinapostolikong simbahan, nagpapahayag ako nin pagtubod sa sarong bunyag, sa pagpatawad din mga kasalan, asin naghahalat ako kan pagkabuhay liwat nin mga gadan, asin kan na maabot na panahon. Amen. Sa paglaog ta sa bagong taon digdi sa simbahan, mamibi kita sa satuyang Ama. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamili. Tanganing an mga namamayo kan simbahan, padagos na mamidbidan an sa indang nangungurog na misyon sa pagharubay ki Kristo. An ilaw na kinaban, ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing sa banal na panahon na ini magtalubo kita sa pakamidbid kan presensya ni Kristo, urog na sa mga tugang niya tundukha asin nagsasakit. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan paghidaw kan sa tong puso sa kaugmahan na nagdadanay malubos sa pagsunod kay Kristo na dalan na sa iyang linakaw hali sa Belen pasiring sa Kalabaryo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganingan mga naghihelang sa satong komunidad, mag-ako nin kusog nin paglaom, ngunya na adbyento, huli ka nakakaomay na presensya kan Diyos. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Tanganing an mga katuod niya tong gadan na makamati kan daing sagkod na kagayagayahan, kaiba si Kristo, an kagurangnan asin paraligtas. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi.
Sa silensyo, rumdumunta ang mga parte kan sa tuyang personal na pagkabuhay na buot tang ipreparar para sa pagdatong kan kagurangnan. Mamibi kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibi. Ipamibi taman ang satong mga personal na pangangaipo, pati ang mga tawong pinangako tang ipagpapangadji. O Diyos na makakamhan, pakihimatea an sa imong banwaan, buksan mo an sa mong mga mata sa imong presensya, ining panahon nin Adbyento, lugod magparanisa mo sa imo, asin sa lambang saro, mantang hinahalat mi an samuyang paglaom, si Jesucristo sa mong kagurangnan. Amen. Liturhi. Magpamibi ka mo mga tugang tanganing ining sa tuyang atang, akuon man lugod kan Dios na makakamhan. Akuon man lugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan namimibi kami, pakiakoa ining mga atang na dinudulot mi, hali sa imong karahayan, huli ta tinutugot mong magin mahusay an sa mong debosyon ngunyan na panahon nin Adbyento, papagkanigoa na inimagin para sa mo, premyo kan sa imong daing sagkod na pagtubos, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, iitaas an mga puso. initaas mina sa kagurangnan, Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo, kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa inot na pagdatong sa kapakumbabaan kan inakong laman, inutob niya ang katungdan kandaan na patakaran. Asin binuksan niya para sa mo ang dalan nin kaligtasan na daing kasagkoran. Tanganing sa ikaduwa niyang pagdatong sa kamurawayan kan sa iyang kamahalan, ikapahiling niyang gayo ang nahaman niyang gibo, makamtan mi an panuga nangunyan sa pagbantay, pinapangahasan ming halaton. Kaya kaibahan kan mga anghel asin mga banal, sarabay kaming naguumaw kan sa imong kamahalan. Langit, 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 langit
Kagurangnan ika ng gadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo, maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sagkud sa pasyon, nagkuasya nin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, ta ini ang sakuyang hawak na idudulot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinaosa sa iyang mga disipulo na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, ta ini ang kalis kan sakuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakul, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon nindo sa pagrumdum sako. Misteryo kan pagtubod. Pagkagalan mo kagurakan, ipinakamareta niya mo. At pagkakuhan mo liwat, ipinapaayan, sa kuta ikaw. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimaherak kaming nag-aarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot. Kaiba kan sa mong papa, si Leon, an sa mong obispo, si Joel, asin an gabus na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin an gabos na mga gadan. Dangan, ako asin da sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kahiraki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Mariang Birhen, ina kan Diyos. Kaiba ni San Jose sa iyang mabinion na esposo, kan banal na apostoles, urugnaan sa mong namumutan, San Judas Tadeo, asinan gabos na santos na kaibtupa, nakapagayagayas sa imo, magkanigong magin kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya, asin ka iban niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan, asin ka murawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Sa bayantaan sa tong mga aki, sa pamibi na itinukdo kan kagurangnan. Paglatungan,
Agawa kami sa gabus na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niyamo an katuninongan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabus na kapurisawan. Mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Jesucristo. Ulita sa imuang kahadean, asinan kapangyarihan, siringan at kamulawayan, sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ika na nagsabi sa imong apostoles, katuninongan iwinawalat ko sa indo, an sa kong katuninongan itinatao ko sa indo. Hare paghilingaan sa mong mga kasalan, kundi an pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigoan na kami mapatuninong asin magkaburunyog, susug sa imong kabutan, ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan, danay na mapa sa indo, Asin sa imong espiritu. bilang mga kapwa misyonero, magpatinaraohan po kita nin katuninongan. Cordero sa Diyos, na nagpaparanggan mga kasalan ng ginawa. Kairangin kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparanggan mga kasalan ng ginawa. Kairangin kami. Cordero ka Diyos, na nagpaparanggan mga kasalan ng ginawa. Kami katuninongan. Mga tugang uya si Jesucristo, an satuyang pinagpiprepararan, an nagsusubol sa to sa misyon. Siya an kordero kan Dios na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang inapod sa pamanggi kaining kordero. Kagurangnan, bago akong maninigo na ika magdagot sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, sin na sa kong kalag maumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Liwanag
luhod tabi ang gabos para sa pamibi sa hobileyo. Amang langit ton, ang pagtubod na iwinaras mo sa imong akig, si Hesu Kristo sa muyang tugang, asinan kalayon pagkamuot na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom sa kahadean mong madato. An sa imong grasya magbago sa mo na kami day mapagal sa pagpatalubo kan mga banhi kan marahay na bareta. Ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat sa bagong langit asin bagong daga. An napakatapos daw an karatan an sa imong kamurawayan magliliwanag sagkod pa man. An biyaya kan hubileyo magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit. An siring na biyaya magpalakop sa birog ng kinabang. Kan kaugmahan asin katuninongan kan samong paratubos, sa saimo, samuyang Diyos, banal, sagkod paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Matindog po. Mamibi kita. Kagurangnan na mimibi kami. Mapakinabangan milugod ang mga misteryong pinagsisilibrar sa mga aldaw na ini. Nahuli ka ini, kaming mga naglalakaw sa tahaw kan mga bagay na kinabanon. Gibuhon mong mamuot ngunyan sa mga bagay na langit nun. Asin magdayupot kami sa mga bagay na nagdadanay. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Tukaw po. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa pagmantinir kan mga fasilidad kan sa tuyang simbahan. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nagabot po sa 46,993 pesos asin 25 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa nag-abot po sa 5,900 pesos asin 25 centavos. Ang second collection nagabot man po sa 6,571 pesos asin 45 centavos. Siring man si Seminarian Mark Jason na Aglatore asin Seminarian Junel Ramoso Argamosa o ordinahan sa San Gregorio Magno Albay Cathedral bilang mga diakono sa Disyembre 12 sa oras na alas 8 sa pagkaaga. Kung may aram po kamo na kaulangan manungod sa saindang ordinasyon, paisyon po tulos ang chancery. Siring man sa Disyembre 1 sagkod 3 aldaw nin Lunes, sagkod Miyerkules, magkakaigwa po nin trido mas for the dead sa oras na alas 6:45 sa pagkaaga. Pakisurat na lang po sa libro o sobre na yaon sa may parish office ang mga kalag na buot nyatong girumdumon. Siring man na nakolekta nyato para sa bulan ni Nobyembre, hali sa tada, canisters, igwang total na 8,190 pesos. So mga nagbalikan sa indang canisters, pwede na po na kuhaon sa opisina ang tada. Tanganing magpuon naman na maghulog sa mga ini para sa bulan ng Disyembre. Salamat po sa danay na pagtapang sa mga nangangaipo. Sa Disyembre 8, aldaw ni Lunes, iyo po ang solemnidad na Immaculada Conception na schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod 6:45 a.m., 12:15 noon, asin 5:30 p.m. Iniimbitaran po kamo na mag-attender nin Advent Recollection sa Disyembre 12 sa oras na alas 6 sa pagkabanggi. Ang sa tong Recollection Masters, iyo po si Reverend Padre Neil Jose Aranas. Sa Disyembre 4, iyo po ang launching kan Angel Tree program. Ini po sa Sarong Holiday Assistant program na makatabang sa mga beneficiaryo sa paaginin pagtaon sa mga nangangaipo. Ang beneficiaryo kain program, iyo po ang mga PWD sa paagikan koordinasyon kan CSWDO na
hali sa iba-ibang barangay na sakop kan Legazpi. Ang donor kaining programa, mapili sa mga nakasabit sa Angel Tree kung anong wish ang gusto nindang itao. Para sa interesadong maging donor kan nasabing programa, magdulok na lang po sa opisina. Maawot mi man po pasalamatan ang mga nag-donate ka ng kaaging semana. Anonymous, duwang anonymous 5,000. Anonymous 1,500. Anonymous 1,000. Duwang anonymous 500. Anonymous 400. Anonymous 200. Beheria Pinado 5,000. Marilyn Castillo and family 2,000. HG and Ian Peña 1,000. Juan 200. Diyos mabalos po. Salamat man po sa Indogabos, pati sa satuyang mga tugang na yaon sa live stream. Salamat man sa mga naglingkod sa misang ini, urugnaan sa tuyang mga aki. Palakpakan ta po ang satuyang children's ministry, pati po ang mga adulto na nagtatabang sa inda, tanganing tukduan sindang magsirbi. Thank you for bringing your children to church. Tindog po kita. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. sa pagpuon kan bagong taon sa simbahan, bendisyonan po kamo kan mamumoto na Dios, an Ama, asinan Aki, asinan Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, lakaw, magpreparar sa pagdatong ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ibareta sa aking Ama, paliwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, katanong na siya ngunyan, katagunan kabukiran, kagusunan mga dalan, hiningan sa tuyang puso, kapunan kakurangnan. Ibareta sa aking Ama, paliwanag sa kadikluman, irukyaw sa katauhan, kadatong na siya ngunyan, irukyaw sa katauhan, kadatong na siya ngunyan.